Men, Pak. Borong yén makejang kéto larut ucap kaki tiga. Men. Seret becak ban. Aduh, ci jelema-jelema gelem, Ci. Aduh, jani mau. Tapi kasar dia cuma cici. Iya. Nah, sing kencang dan. Yén sing, yén sing patuh pelatih aki sing meci, Bu. Aki ni pelatih 1B gitu. Patuh pelatih. Itu orang-orang. Nah, pelatih itu orang-orang. Aduh, satu aji Ketut gitu. Satu aji Ketut dagang banten nih. Banten di sini. Cara ngimbuk. Mbok ageng tiangnya sih, katanya. Yén munyin Klungkung ini muluk itu. Muluk itu. Iya. Tapi ida sing benu logat Klungkung. Mungkin. Campuran Denpasar, Campuran Denpasar. Gado-gado. Gado-gado. Yén ritatkala mulih ke Klungkung, iya tuh. Iya tuh. Yén bawa di Denpasar, ngero. Hah? Apa? Apa, apa ki, Kak, dengan gitu? Yén celak bang tiang kén ibuné. Ngoyang. Oh. Yén ibuné né jumah nyelak. Iya. Lén, kalau menurut karya né itu tuh. Iya, karya né, né demen. Payu karya né. Iya, karya majalan. Boleh pidan kadén cine. Karya majalan. Bo ngajukan izin ke dinas perhubungan. Karya né majalan. Oh. Di, bo majalan. Bo majalan. Majalan. Iya. Karya né majalan. Putar. Kurang. Karya né majalan. Jelema bungut kigen, bungut kigen men gedé. Karya né sampun memargi. Cang nya, cang jani né. Majalan. Brengsek, Cio. Nak kontrak cang igal jak ci kan di sini. Kanti sing kontrak ci tabrak motor. Aku biasa, Din. Ini tuh cok dé, pang cok dé nawang. Yang panak nih, ibu nih kok nak cok. Bapaknya nak Pak Gedé gitu. Kene nih. Yén, geling sih. Yén ci ngomong cok dé, do jenis ci. Hah? Do jenis ci. Apa masih ci patuh plat B lah. Aduh, kas.